Hai guys, kali ini saya mau review kerupuk bawang. Kemarin saya baru beli nih kerupuk bawang dari teman saya si Andes. Ini kerupuk bawangnya homemade ya. Segini, segede gini cuma 20.000. Kita mau tes rasanya gimana. Oke guys, ini kerupuk bawangnya satunya ini gede-gede nih. Dia teksturnya agak ringan ya, beda seperti kerupuk bawang biasa tuh agak tebal tuh, keras. Ini dia punya agak ringan, aromanya, wanginya mantap. Kita tes ya. Gurih. Garing banget, karena dia nggak terlalu tebal ya, tipis, garing. Rasanya asin, manisnya pas, gurihnya pas. Satu lagi ini rekomendasi dari penjualnya, bilang nggak bikin batuk kalau kita makan ini. Biasanya kan kerupuk itu bikin kering tenggorokan ya, kalau ini mah enggak. Mantap. Buat kalian pecinta kerupuk bawang, ini recommended banget. Satu box, satu bungkus gede begini 20.000, harga terjangkau. Maknyus.